Isabel Puerto Suárez, pasar por secretaría para proceder a la entrega de medallas. Y corona morado de Llanera Atletismo, pasar por secretaría para...